Abre un ojo más y uno menos, ¿verdad? Sí. What color is it? Brown. Afuera. Ándale. Ese sí le hace daño. Ándale. No le quitamos toda su ropa, es calor. Yeah, take him. Parece como un frog. Like a little frog. I'm looking for his clothes. Voy a poner algo que está chiquito, si no ya no se lo va a poder poner. ¿Cómo le das like? Los zapatos que traías hace rato, Wendy, los otros, los que son como patitas, los usa Albero porque eso te va a doler la cadera.